Drodzy mieszkańcy powiatu lubińskiego, nazywam się Włodzimierz Nałysnyk i jestem mieszkańcem miejscowości Lisiec w gminie Lubin. Kandyduję do Rady Powiatu Lubińskiego z własnego Komitetu Wyborczego Wyborców Włodzimierza Nałysnyka Mała Ojczyzna. Podjąłem decyzję o kandydowaniu do Rady Powiatu Lubińskiego ze względu na brak realizacji zadań własnych powiatu wobec jego mieszkańców. Moim priorytetem są nierozwiązane problemy infrastruktury drogowej, dostępu do internetu światłowodowego, poprawy funkcjonowania służby zdrowia oraz polepszenia bytu rolników w związku z tzw. Zielonym Ładem. Moje doświadczenia samorządowe zdobyłem będąc radnym gminy Lubin, jej wiceprzewodniczącym, przewodniczącym Komisji Ekologii i Ochrony Środowiska, a także członkiem Komisji Statutowej. Byłem również przewodniczącym Społecznego Komitetu do Spraw Gazyfikacji i Telekomunikacji, radnym powiatu lubińskiego oraz członkiem Komisji Infrastruktury i Porządku Publicznego powiatu lubińskiego. Inicjatorem wielu zrealizowanych zadań inwestycyjnych dla mieszkańców gminy Lubin. W czasie pełnienia funkcji w wymienionych samorządach zrealizowano wiele inwestycji, takich jak wykonanie kanalizacji, modernizacja stacji uzdatniania wody, doprowadzono sieć telekomunikacyjną, gazyfikacja i modernizacja oświetlenia drogowego. W ostatnich latach dzięki moim staraniom i wspólnemu wysiłkowi mieszkańców miejscowości Lisiec, Wierczeń, Zimna Woda, Bukowna został wyremontowany odcinek drogi powiatowej relacji Karczowiska w kierunku Jaroszówki od miejscowości Zimna Woda do Lisca. Zwracam się do Państwa z prośbą o udział w nadchodzących wyborach samorządowych, które odbędą się 7 kwietnia 2024 roku i oddanie głosu na moją osobę w okręgu nr 5 w gminie Lubin. Wasz głos na mnie nie będzie głosem straconym. Liczy się doświadczenie. Do zobaczenia na wyborach. Włodzimierz Nałysnyk.